Hujan deras disertai angin kencang menerjang kawasan Kepanjen, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Akibatnya belasan pohon tumbang dan merusak sejumlah ruko dan kios pedagang. Hujan deras disertai angin kencang di Kepanjen, Kabupaten Malang, Jawa Timur membuat belasan pohon besar tumbang. Akibatnya, pohon tumbang menimpa sejumlah kios pedagang kaki lima di kawasan Jalan Penarukan Kepanjen. Kios makanan dan minuman hancur tertimpa pohon beringin berukuran besar. Sejumlah ruas jalan utama seperti Jalan Ahmad Yani, Jalan Sultan Agung dan Jalan Raya Panarukan tertutup pohon tumbang. Meski tidak ada korban jiwa, sejumlah ruko dan rumah warga di pinggir Jalan Raya Panarukan mengalami kerusakan. Data BPBD Kabupaten Malang mencatat sedikitnya 13 pohon tumbang dan 4 bangunan rusak tertimpa pohon tumbang. Ini belum ada informasi untuk korban jiwa, belum ada. Juga mungkin untuk pemadaman kita sudah lapor ke dinas terkait PLN untuk pemadaman. Karena menimpa listrik, aliran listrik Pak ya? Apa saluran menimpa saluran listrik. Hujan tidak terlalu lama, cuma angin yang kencang sekali yang mengakibatkan tadi sekitar 13 pohon tumbang. Petugas BPBD dibantu warga bergerak cepat menyingkirkan pohon tumbang dan mengatur arus lalu lintas yang sempat tertutup pohon. Dari Malang, Jawa Timur, Saif Hajarani, iNews melaporkan.